Pahnihnak biahalnak ka vun hal ṭhan lai. A haltu cu Khumpiang ti si i Khumpiang nih halmi si. Biaphuan dal 20 le dal khatnak caang 20 le caang li chung kha si. Biaphuan 21 cun dal sorry caang 20 le caang li ka vun rel piak lai. Cun miphun hna sinin khamhmi kha a ceunak ah an leng lai. Cun vawlei siangpahrang hna nih an sunparnak le hmaizahnak cu an i luhpi lai, tiah a ti. Hika zawn i vawlei siangpahrang hna hi cu khuapi i ngeihmi chawlva rak luhpi dingmi an si tikah hin zei bantuk siangpahrang dah an si ti. Tawite biathlam cauk kong hal a si lai caah khan tlawmpal te thazaang biangaitu thazaang pek an duhmi hna cu kei hi ka ratnak ka background cu tampi nan theih cang i biathlam cu tarpa mang a si tiah an rak kan ti i ma cu tarpa mang cu phungchim awk zongah kan rak ruat lo ma cun Genesis cu mit a si an ti hoi i an ruahnak kan an tialmi si ti phun kha si kaw ma cu zong cu biapi ah kan rak chia lo i i kan rak cawn zong ah hin kan nih pawl hi kan cawn zong ah hin ting lak in kan rak cawng lo. Cucaah cun biathlam hi phungchim awk zong ah kan rak rel lo. Atu zong keimah bantukin a simi tampi nan um kho ko. Asinain biathlam hi a biapi tuk i biathlam cu pennak kong a si caah atu hmanh hi biathlam pakul ah kum thongkhat pennak a ra i kum thongkhat pennak hnu i thil a cangmi a si tikah hin hihi Bible zumhnak ah a har ngaingaimi a si. Atu cu kanmah lakah cawnnak zong in siseh Bible zong a kan lehpiak lio cu Mesa cung te um lio si kan i lawm ngai. Amah nih hika Bible halnak hi cu biapi tein amah nih a vun kan leh lai. Keimah zong cu a zei hlei cu ka si lo nain kei hi tlawmpal te Lai lei ca a cawng ca a hmu ve lo mi hna lakah cun khi holh dang tete a kawp kho chih dengmang bantuk dirhmun ah Pathian nih a ka zaangfah i zei khom hmanh sehlaw ka hngalh khawh tawk Pathian nih a kan hrawmh tawk ka vun chim lai. Pathawng nih biathlam hlan in rak hmuh ning tarpamang a si tiah Khrihfabu chungah chim awk a rak ruah lomi Baibal ca pakhat a si. I asinain mah biaphuan biathlam na duh cun biathlam na ti lai, na duh cun biaphuan na ti lai. Biaphuan hi theih awk ah har ngaingaimi si. Biaphuan cauk na rel a si si ahcun a sullam na kheu khawhnak hnga ding caah biaphuan hi le Daniel le Ezekiel a tlawm bik. Daniel, Ezekiel le biaphuan hi a pathum hi tuai chih lawnglawng ah a sullam ai khek khomi a si i a cauk dang zong cu kawp an ngei cio hrimhrim. Zei bantuk cauk na kau zongah kawp dang cauk dang nih khan a bawmh a hau. Sinain a bik tak i bawmh loin a phi ai chuah kho lomi Baibal ca cu biaphuan hin si. Biaphuan na rel fate kha Daniel na rel kawp a hau, Ezekiel na rel kawp a hau, Isaiah na rel kawp a hau. Kha pawl kha na rel kawp hnu lawnglawng ah phi hi Bible nih khan a chuah ṭheo tawn ti kha hmasa deuh ah vun chim ka duhmi si. Cun biaphuan hi dal tam tuk zong cu si lo, dal 20 le dal hnih um i a tlangpi nan run ṭhen tawn ding ah thazaang vun pek ta kan duhmi hna cu dal khatnak in dal thumnak tiang hi nihin i Khrihfabu kong a si. Dal linak in dal 19nak tiang khi kum sarih harsatnak kong a si. Dal li, dal nga, dal ruk, dal si, dal riat, dal kua, dal hra, dal 18, dal 19 tiang na relmi paohpaoh khi khengkua le rang pawl le rang sen le rang rang e ti na hmuhmi vialte khi a sullam na va hngalh dih lo man ah aw Bawipa biaceihnak a rung tlun te tik i cang hnga dingmi kum sui harsatnak chung i a cang dingmi an si ti kha a tlangpi na theih si ahcun biaphuan nih hna an hnawh tawn lai lo. Cun dal kulnak khi kum thongkhat uknak a si. Cun khate khan 22nak 21 22nak khan ade khan zungzal dirhmun ah khan a vung lanmi si ti kha a tlangpi na vun theih ding ah ka duhmi si. I atu vun halmi cu dal 20 le dal khatnak caang 20 le caang 20 le caang 20 le caang linak kha si. A halmi cu siangpahrang ti khi a halmi si. I siangpahrang vialte nih cu Jesuh nih a derh hnga dingmi a pennak chungah cun sunparnak le upatnak vialte he an rak ra lai tiah timi kha zei siangpahrang dah an si tiah ti. Siangpahrang timi Bible Bible chung i siangpahrang ti na hmuh tikah hin Biakam Hlun ah na rel siah cun siangpahrang panga ni bawm, siangpahrang panga paruk nih cu ram cun tuk hei ti bantuk te hna na hmuhmi khi a taktak i anmah chan lio caan ah cun atu boruak i ka chim siah cun kanmah Hakha pawng hrawng i khuate khua bawi tluk khi an dirhmun rak si. I siangpahrang panga an i bawm timi khi khuate khuabawi khuabawi panga paruk i bawmh i khua pakhat va tuk bantuk ka si. Biadang ka chim siah cun hlanlio kanmah Hakha hrawng Laimi lak zong ah hin khuakhat le khuakhat an rak i tu i cuka bawi e tahchunhnak ah cuka bawi e cuka bawi e an rak timi hna bawi kha anih Bible ahcun siangpahrang a rak ti hna. Tahchunhnak ah hika han U Thawng hi Zokhua si ca Zokhua bawi Zokhua ka lak si cun Zokhua bawi tiah rak timi kha Bible ahcun rak um na King of Zokhua ti kha rak si hnga. Zokhua siangpahrang ti kha si hnga. Zokhua siangpahrang le cu siangpahrang le cu siangpahrang cu an i bawm kan ti tikah ram pakhat nganpi i US president hei ti bantuk Kawlram president ti bantuk nakin ruah awk a si hnga lo ti kha a caan ahcun siangpahrang te Bible nih a hmanmi hi khi ram uktu khi anmah le an area uktu tete ram ngan pipi atu bantuk ram kha si loin anmah le an khua le an ram tete i hruaitu kha siangpahrang tiah Bible nih a ti. I cu nih ka vun chim duhmi cu zei dah si tiah cun Jesuh nih a derhmi chungah hin siangpahrang dang an um lo i uktu tete tu kha cu ramkip i ummi uktu tete pawl kha hika siangpahrang a timi an si ti khi a phi ka vun chuah duhmi cu si. Hika hin siangpahrang ngan pipi pawl kha an si lai tinak nakin cu Jesuh nih a pennak chung i ṭuanvo a khinhmi hna a kuttang i ummi pawl uktu pawl kha siangpahrang a timi cu an si ti khi a tawinak in vun leh pakhatnak ah ka duhmi si.